Дешнашца хьаьстина, са яккха лоьруш, я ӀегӀош тиллина некъах галваккха. Хабарчо цхьа хастам бечул а тоьлу, хьекъалчо дуьззина кхо гӀалат даккхар. Вочунна масална дика стаг хьехор, молхане хьоьжуьйтуш лазархо Ӏехор. Вочуьнга лар тӀе ван бакъ ойла яйта, ладугӀуш тамаш бан шел вониг гайта. Массарна мегачух доттагӀа херлолахь, массо а мегачун герга а ма гӀо. Вайна гуш йолчул сов кхин а юй голахь, кхечаьрца лелаеш кхин цхьа агӀо. Бух боцчу къамелехь бохь лакхе лоьцуш, цхьаъ ву сан бевзачех дош аьрта амал. Ша дуьйцург бакъ хилар коьрта а доцуш, тоам беш ас бохург харц хилчахьана. Хаар дац къастаяр буьйса ахь дийнах. Мах бевзаш къастаде бакъ кӀайчух Ӏаьржа. Байхазбеш йовларх а зӀаьнарех ийна, яьррашка зезагех даре ма хьежа. Шахабов Сайд-Селим.